Baŋ o ku yirigi mɔɣu ni. Ka naa biri duɣiri ka n dan dɔɣiri ya, Naa n-dan dɔɣi pa ŋun bia di ŋun ma bia, N-daa dɔɣi sɔɣi la ba Alaasani to yiŋnim na bia. A baa ku a chaŋ din tari tia di ni lɛbi ŋun buɣili, Guba chuɣu Alaasani guba a yab ni o yuli bi kuliya, Ka n dɔɣi a yab ni o yuli bi kuliya ni pa bɔ nachimba bia n-nya. Yɛmma naa biri dɔɣiri ka n dan dɔɣira, Naa biri n-dɔɣi suɣila Sulaiman sambani ti ti nyɛ ka gari ŋun kpe ŋun bem pun suŋ bɛ daani di ko kɔŋ ŋun dana. Bɛ daa maa nuu n-nyɛli paɣiba la mi yɛn yu o, a ba kandili dunia taali. Bɛ yɛn mi o nuu n-nyɛli miliyan waabiya, nama abila kparili gbunni wanama ŋun dali. O daa bi zaa zali ka je kaligu bi kali ni tɔɣibi nyura ŋme li tɔɣibi yaa kparili gbunni wanama ŋun dali. Yɛmma ka yaa biri dɔɣiri ka n dan dɔɣiri ya, a dan dɔɣi pa ŋun bia namda m-ba m maŋ kpɛma.